ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯣꯔꯠ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯥꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯀꯣꯟꯗ ꯗꯦꯗꯤꯀꯦꯠ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯔꯤꯀ꯭ꯋꯦꯁ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯁꯣꯏꯈꯤꯂꯥꯟ ꯌꯨꯕꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯊꯣꯏ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯀꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯑꯝꯇꯒ ꯍꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ ꯊꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯈꯔ ꯀꯟꯃꯜꯂꯦ ꯀꯟꯕ ꯀꯟꯗꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯋꯥꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯊꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕу ꯈꯟꯖꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯂꯛꯈꯤꯅꯤꯀꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤꯔ ꯍꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯁ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯕ ꯖꯥꯠ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯆꯠꯂꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ngasi nangna aibu mirai biribase asumna aina nangbusu mirai rakpa matamda nang khanglakani asengba nungsibase maisa kyam kange haibado nang soidana khanglakiniye dato ai bi thazabiyo ai dabu nungshi ai dagalam na moye kari ai nungsiba nangido nangbu kanano ha nasa kangdene tut kaitiga ngawbi nusibo ai sinangi nushini ai khangdrobada kangdene nangbu kanano ha da nang saina am thazagi pamiduni ko aduga ngasina ai pamir haibire nang phatmande da nang phatte mane aina tokhiba soba kyaduna ngasdi ai bu iralduna mayuina chaklale aina mi amu mirai roba thoksaru daba ngasidi ai bu mirai bire ai ngasta khange shiba haiba se karino haiba ai ngasta khange no shiba